Sobrang na mabigat insan. Guys, mabigat pala guys. Yan. Kaya tayo guys. Ginusto natin to. Wow. Dalawang kamay. Hop, dalawang kamay. Haba na. Hila, kasama ang katawan. Yun. Tapos balik. Balik, ang dali. Apuera kan gustong masirip an buhay-buhay. Asin gayon kan sa muyang isla probinsya. Buyaman kan amigo kong maestro na ini na makaukod man kung papaano rumupnot nin abaka. Haloy na daan siyang nagngangalas kung papaano mananggad an maghanap buhay sa pag-abaka. Sa enot huna niya magian sa nadaa. Alagad kan pinadanas ko na. Aw inda, tagarohabo nang mag-utro pa. Isa pa. Huwag na. Maray na aldaw, inigiraray an Rabasta sa Bicol asin istorya ni Rabasero. Sa video tang ini, ipapasirip ko sa indo kung papaano ginigibo an abaka stripping o an paghagot. Enot, pinahiling ko na muna sa amigo ko an malinawon asin mapreskuhon ming salog. Mati ang tubig. Garohabo na magbutwa nin kakalangoy. Sa kada best na makahiling ini ninahararom na parte, gustong lumadog pirme. Pinasirip ko man ang mayaman ming kadlagan na dakul pang mga darakula asin labis sarong siglo na kagurang na mga kakahuyan o mga native trees kan Bicol. Siya mismo ang makasabi, sa kadakul minang bulod na naduman, digdi sa isla siya nakahiling nin siring kaini kadarakula. Lagyan. Ibang sa mga day siguro pigagi ha. Oh, yun, sabi pitong kulod. Pen di sarapin di kutsilyo saan ang daan namin. Ayun ito. Kaya ba? Yoy. May umilang nocho eh. Diretso na nga kami sa samuyang tutorial kan pagproseso nin bandala. Enot, pinahiling ko sa iya ang pagsakor. Ang pagsakor iyo ang pag-ani kan mga bungahan ng abaka. Asin hinahawanan man ang palibot, tanganing dumakol ang mga saha kaini. Kasunod kaini, pinahiling ko man sa iya kung papaano ang magsupnit o mag-extra kan fiber hali sa puon kan abaka. Dito nga ni siya sa kuya, tabaada matusok ang kamot ko. Makasta ng kamot mo. Yeah. Tansyado na yan. Disclaimer palan, bako ako maurag na magagot. Maluya pa ako niisipon kumpara sa mga veterano ng parahagot sa samuya. Nakaukod lang ako kaini ka nag-eskwela ako dahil tapandagdag sa mga panggastos. Masakito na trabaho ini. Kaya nagpursigi talaga ako makapagtapos ng pag-eskwela ngani day ako magtinir sa trabahong ini panghabang buhay. Pagkatapos magsupnit, pinahiling ko naman ang pagbutong o pag-unat kan sinupnit o kung sa albay ang apod nilupnit. Diit-diit sa nang sinalang ko, ngani nasukaya sana. May pahiling ko sa naman kung papaano man agad ang proseso. Subukan? Ayoko. Baka hindi ako makatulong, makaraot pa ako eh. So, ganito lang. Sa baguhan, Dalawa lang siguro. mga dalawa lang. Oo. Ang tawag dito, sinupnit. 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 Tapos, Batag yan oh, batag. apakan mo lang ito. Abala ang nagpe-persa nito para umipit siya dyan. Mm. Itong anong to, kahoy na to. May yantok siya. Mm. Ito yung pumepersa para madiin ito. Mm. Tapos para bumuka siya, apakan mo ng gano'n. Tinutumbakal ng pala yan oh. Oo, tinutumakan. Oo. Pag natumakan mo na, bubuka siya. Oo. Tapos, siyempre sasalang mo na. Oo. Ingat lang na maiano mo ang kamay mo kasi nako. Rungas yan. Oo, rungas yan. Putol. Loy-loy lang tayo Rungas. dyan. Oh guys. Talaga. Oh. Tapos yung tamang-tama lang. Ang tawag naman dito, burugdan. Or Burugdan. kawit. Oh, kawit pala yan. Bali, May papatong mo lang may ng ganyan. kahawig siya, ang kulay at saka yung haba niya. Mo, pakita mo. Oo, ganyan pala yung guys. Dalawang kamay. Hop, dalawang kamay. Haba na. Hila, kasama ang katawan. Yun. Ganon. Tapos balik. Balik. Ang dali lang guys, no? Sa ilalim. Hop. Hop. Ganyan, ipit dito. Yun. Kamay. Tapos hila. Butong naman guys. Yeah. Parang madali lang, no guys? Arugin ko kaya, idol. Apak uli. Bubuka. Kahit huwag mo lang tanggalin yan, kusa nang matatanggal yan pag ginanon mo. Yan. Lagay.
Tapos Butong sa naman. ilalim, kuha sa ilalim, pilipit. Ipit Oh. dito sa lalaki. Overhand. Yung sakto lang. Tapos hawak. Kaya na may ano na yan, may friction na yan eh. Hindi yan dudulas. Hawak ulit dalawa, sama ang katawan. Pwersa. Ayun. Pag hindi na kaya, kunin mo ulit sa gitna para ang unang pwersa andito, ang ikalawang pwersa andito. Ito kunti lang. Galing lang. Tapos, Ang galing niya, no, guys? kunti. Ang galing ni sir. Lagay. Diba? Sige. Okay na. Pasensyahin nindo ang samuyang video na maribok asin saralto ang mga Tagalog. Awinda ko nga ni sa amigo kong ini, tayon gusto. Pagkatapos pinatesting ko naman siya, asin ini ang nangyari. Sige ha. Sige. Basta ako nagtaram ako sa imo. Mabigat yan. Wall click eh. Shadow in the morning. Ubusan tayo ni guys. Ang kamay ha. Sige. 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 Hello, go. Over na magbigat insan. Guys, mabigat pala guys. Ayan. Kaya tayo guys. Ginusto natin do. Karot ako guys, di ako makakasaba. Hindi ko na kaya guys. Tagasan guys. Higit na lang dito beso. Kunti na lang. Sige ba? Kaya ba? Sada ni Basero guys. Wala lang. Bangon tamo na guys. Yun. Nakuha din. Yo. Tapos yun naman sarap guys. Oh, pantayin, pantayin. Please. Guys, malanit pala guys. Kala ko madali lang guys. Meron pala kapag madami na guys. Oh, hindi pantay, pantayin mo. Huwag naman nating tatawarin guys yung presyo nila guys. Pantayin. Pantay ba guys? Hindi ka pantay. Oo. Hindi ka makakatabang yan. Sorry. Iyo. Kaya dapat yung pagbabakal natin nito guys, huwag nyo namang babaratin. Mapagalon pa lang guys pag di mo nito guys. Malanit guys. Tama man na naging maestro na sa nananggad ang amigo kong Isa ini. pa. Huwag na. Uni palan ang matitibay na parahagot sa muya. Pabisto ko sa Indo si Nonoy. Barkada ko si Nonoy. Kaya ito niya masarig. Sus. Kung sa bato-batong katawan lang naman. Sus. Nako. Lakay sa katawan yan. Magtirik. Lagting na lagting yan. Jowa na lang day ka yan. Yan, ang kurang. Uni man, ang tugang ni Nonoy na si Bunini. Agum niya ang taga-supnit. Nagtataga extra man magbutong o nag-aadal-adal pag may bakanting hagutan. Mas maurag pa ini sa kuya, aminado ako. Dipisil ang buhay paragot. Kaipuhan, makusog permi ang pisikal na hawak. Sa bulod ang trabaho. Kaya pakurusugan nin tuhod ang paghakot nin produkto. Mantang nagtatrabaho, pigtitius mo digdi ang init, uran, asin lamok barato sa napati ang presyo ngunyang kan bandala. Kaya kulang na kulang lalo kung may pamilya ka na. Alagad ang ibang mga paragot sa muya, mga madiskarte. Dakol sa inda ang nakapagpagradwar kan sa indang mga aki nga ni dai na magagot pa. Sabi nga ni Ninda, an abaka, pag binagyo, natutumba nararaot asin nalalapa. Kaya syertong magugutom ang sa imong pamilya. Alagad ang tapos sa pag-eskwela, ano man na kalamidad an umagi pa. May makukuhanan permi, tanganin ipang sustinir sa pangangaipo kan pamilya. Salamat ka sa inyong paghiling. Sagkod sa masunod tagiraray na rabas ha, asin istorya ni Rabasero. Mabalos!